Тин кӑна вӗҫленчӗ Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн ларӑвӗ. 22 ӗнтӗ ҫынран вунтӑваттӑн хутшӑнчӗҫ пулать. Чӗмпӗрти, ну, кворум пур. Кворум пур. Ну, ӗнтӗ президиум ларӑвӗнче ӗнтӗ ҫакӑн пек йышӑнчӗҫ. Хӑйсем кӑна ӗнтӗ вӗсен ҫавӑн пек право пур, ҫавӑнпа та эпир ӳкереймерӗмӗр. Ҫавӑнпа та, Владимир Александрович, кӗскен кӑна каласа паратӑр, пӗтӗмлетсе мӗн калаҫрӑр, мӗнле йышӑнусем пулчӗ? Унта Олег Шоломов ҫапла. Эсир Чӑваш наци конгресне пуҫласа янӑ чухне пӗр пукан ҫинче Хусанкайпа иксӗр лараттӑрччӗ. Пӗр кӗтесре ҫав пукане театрӗ халь вӑл, ҫавӑнта панӑччӗ сире пӗр пуканта, ҫавӑн ҫинче лараттӑрччӗ те тӑрӑшса ӗҫлеттӗрччӗ сирӗн йӗри-тавра кунта нимле президиум членӗсем те мар, такам та пурте чупса пырса ҫапла тумалла, ман ҫапла, ман пирӗн патра вӑл ҫапла тесе пурте ыйтаҫҫӗ. Паян кун та ҫав йӑла пулса пырать. Пирӗн президиум, ҫак Чӑваш наци конгресӗ ҫав йӑлана тытса пырать. Кайран пурӑна-пурӑна куҫрӑмӑр эпир ҫакӑн пек халӑх ура ҫине тӑнипе. Пӗр ҫын татса панӑ япала мар вӑл. Чӑваш халӑх ҫурчӗ, 42 000 ҫын укҫа пухса астӑван пуль. Камӑн кӗсьере мӗн пур, ҫавна кӑларса хутӑмӑр. Пурте ман ҫав, пурте кайран списокпа туса вот ниме турӑмӑр та ҫакӑн пек ҫурт пулса ларчӗ. Анчах та ҫав вӑрӑм ҫул хушшинче тӗрлӗрен ун пекки те, кун пекки те, тавлашни те, килӗшни те, тем те пулса иртнӗ ӗнтӗ, такӑнса ӳкни те, анчах хамӑр калани, пирӗн ӑсчах калани вӑл, Хуначи кашкӑр калани яланах тӑвалла пулсан та малалла тенӗ. Ҫав йыхравпа эпир килӗшӳллӗн паян кун та калаҫрӑмӑр. Ыйтусем хӑвӑн татах тӗплӗрен ыйтса пӗлет пулсан калама пултарап. Ҫиелтен эп каларӑм. Халь тӗп тӗллев ҫитес форума, съезда йӗркеллӗ ирттерсе ярасчӗ. Йӗркеллӗ ҫапла. Халӑх пытӑр унта тавлашма, ҫапӑҫма мар, уншӑн тиркеҫҫӗ тепӗр чухне. Килӗштерсе, йӑл-йӑл кулса, ара, мӗн калаҫмалли пур, пурте вӗт, мӗншӗн тесен унта пыракан ҫынсем пурте иксӗмӗртен, виҫсӗмӗр, тӑватсӑмӑртан сахал ӗҫ туман чӑвашлӑхшӑн. Вӗсене агитаци туса лармалла мар чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшӑр тесе вӑл кӳрентерни кӑна пулать. Унта пыраҫҫӗ пурте чӑвашлӑхшӑн ҫунакан чӑ-чӑ-чӑ чӑн чӑмӑртаннӑ чӑвашсем. Ну, паян кун йӗркинче мӗнле ыйту пулчӗ тӗп ыйту? Ну, тӗп ыйту ӗнтӗ кунта каллех кӗрсе кайсассӑн кама делегат туса ямалла? Миҫе делегат ямалла? Пирӗншӗн вӑл паллӑ. Района карӑм та вӑл ку палӑртрӗҫ камӑн хӑш района каймалла. Президиум ҫыннисен, ӗҫтешӗсен член тени килӗшмест те мана. Ҫавӑнпа ӗҫтешӗсем тесе калам. Хитре сӑмах чӑнах та. Районта веҫех пӗлеп пӗр. Енчен те хам района карӑм пулсассӑн унта пӗлеп. Культура керменне кӗреп те, да, пух ҫакӑнта пӗр 25 ҫын чӑваш культуришӗн тӑракансене районтан те. Кайран унта ҫутта кӑларакан хамӑр районӑн министрӗ пур ӗнтӗ. Ӑна калап, эс чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшакан учительсене пух-ха шкултан те. Кайран директорсене калатпӑр. Камӑн та, камӑн та пулин ҫакӑнта чӑвашлӑхшӑн эсир пӗлеттӗр пулсан тӑрӑшакан ҫавсене пухӑва йыхравлӑр-ха. Тетӗп те, пыратӑп та, вӑт ҫапла тӑвансем, йӑмӑксем, шӑллӑмсем, пиччемсем те. Айтӑр пиллӗк ҫын суйлӑпӑр районтан те, кам кама ал тӑратсас, вӗсем хӑйсемех суйлаҫ унта, пӗлеҫ кам кайса такӑнса ӳксе ӗҫленине. Ламалла. Тата калӑпӑр, ӗҫ органӗсем калӑпӑр, пулас аслӑ пухун мандат комиссийӗ, ревизи комиссийӗ, президиум ҫав тесе сутса яврӑр, калӑпӑр, кам ертсе пырать? Ӑна, ӑна ӗнтӗ... Иртерех ӑна кӗтсе. Иртерех пуль Ӑна иртерех, мӗншӗн тесессӗн ытла ирех паян та калаҫу пурте калаҫаҫҫӗ, интересленсе. Кам-ха пулать президент, ертӳҫӗ конгресӑн тесе. Мана хама пӗрре те вӑл интереслӗ ыйту мар. Съезд кама суйлать? Кама суйлать съезд? Унта сӗнекенсем пулаҫ. Тӑрӑшаҫ, унта татса пама тавлашу пулмасть. Алтӑрататпӑр та ӗлӗкхи пек ҫапла вӗт унта. Алтӑратса вӑрттӑн сасӑлать тесе Е вӑрттӑн сасӑлассине ӑна сӳтсе яваҫ пуль-ха ӗнтӗ кайрантарах президиум. Ҫавӑнпа Иртнӗ Аслӑ Канашра вырӑн пек йышӑнмарӗҫ-и вара вӑрттӑн сасӑласа тесе? Вот ун пирки сӑмах пуҫламарӗҫ паян ытла вӑрӑма кайрӗ те, мӗншӗн тесен пурин те хӑйӗн шухӑшӗ пур-ҫке. Лере Мӑн Канашра пултӑм пуль эсӗ? Пулса ӗнтӗ, ҫавӑн пек йышӑнни пек Йышӑнтӑмӑр унта. Унта, унта мӗнле? Каллех хӑшӗсем шутлаҫҫӗ, йӗрке пулмалла, нумай калаҫтармалла мар, капла мар. Ҫук, унта пынӑ-тӑк калаҫчӑр. Калаҫчӑр, мӗн пӑсӗ тухса пӗтиччен калаҫтартӑмӑр иртнӗ хутӗнче. Эп ӑна килӗштереп, мана та тиркекен пулчӗ, калаҫтӑр. Вӑл хисеплесе тиркени. Паян кунта ҫав тери дисциплина вӑйлӑрах пулмалла теҫ анчах та вӑл администрацинче тума ҫӑмӑл вӑл ыйтусене татса пама. Анчах та конгрессра Чӑваш халӑх ҫурчӗ чӑвашсем хушшинче паллах регламент пулмалла, ҫан чул минут калаҫмалла та, все ҫитет. Ҫитет, ҫитет. Ну, паллах, регламент. Да, да, йӗрке паллӑ вӗт, вӑл эпир шыраса тупнӑ япала мар. Ҫавӑнпа те ҫав япаласемпе нумай калаҫрӗҫ. Ну, тӗрлӗрен ыйтусемпе ӗнтӗ каллех пурин те пӗлес килет, ҫынсан та пӗлес килет. Кам-ха пулать пуҫлӑх? Кам пӗлет ӑна? Ну, паллӑ ӗнтӗ. Да, ӑна съезд только кӳрентерни пулать съездта. Тата епле кӑштах хутшӑнса кам тенӗрен те хутшӑнса килсе та Эпир эпир кунта пирӗн паянхи ларурах тӗрлӗрен шутлакан ҫынсем пулчӗҫ. Вот пӗрисем пӗр тӗрлӗ сӑмах калаҫ, теприсем ҫав шухӑша тепӗр енне ҫавӑрттарса калаҫ. Ҫав пуҫлӑх тӑвасси ӗнтӗ ҫав пек япала пулан ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен енчен те эпир пӗр ҫынна ҫеҫ тӑратса суйларӑмӑр та, вот эпир халь Валерий Клементьева сӗнетпӗр президент, вот ӑна терӗм халь ыттисем калама пултарӗҫ, мӗншӗн эсӗ пӗтӗм ҫӗршыври демократи мӗн альтернативный суйлавсем пыраҫҫӗ, а сирӗн кунта пӗр ҫынна кӑна сӗнетӗр тесе ҫавӑнпа тӗрлӗ шухӑшлӑ ҫынсен шухӑшӗсене шута илсе, наверное, темиҫе кандидата сӗнсе ҫав съезд суйлав ирттерес ирттерес ирттеретех пулатех пуль шутлатӑп эп. Геннадий Николаевич тӑратмасӑмӑр. Эп ӗнтӗ эп тен вӑрттӑнлӑх уҫса памасть пулин те, эп Геннадий Николаевич Архиповӑн кандидатурине сӗнтӗм паян. Деп халь вӑл кӑштах чирлесе илтетӗн те, халь лайӑх туять вӑл. Он пуҫарса янӑ ӗҫсене те тата тӑсса пымалла, вӑл пуҫланӑ ырӑ ӗҫсем малалла каймалла тесе. Эпне ун кандидатурине сӗнтӗм. Тесе пир ӗҫлекен команда пур. Вот паянхи президиум членсем, мӗнле хастар ҫынсем пур те. Кашнине хӑйне ӗҫне туса пычӗ те, унтан вӑйлӑ конгресс нихҫан тупаймастпӑр эпир. Вот пурте ведь вӑй-хал ҫитерместпӗр-и или тепӗр критиклеме юрататпӑр, а хӑйне ӗҫ тума ыйтсан, ате пулӑш-ха тесен, ман вӑхӑт ҫук-ха тесе пӑрӑнса каяс. Ҫавӑн пекки пулмасан, унта тепӗр чи пултаруллӑ ҫынсене ҫеҫ суйланӑ президиум членне. Апла кашни лайӑх ӗҫлерӗ те, унтан вӑйлӑ президиум, президиум мар, конгресс та вӑйлӑ пулмалла, тесе шутлатӑп эпӗ. Ӑнланмалла. Ну, не халь пӗр хушамат пулман тӑрӑх вара ӗнтӗ президиум пулас аслӑ пухура калӑпӑр ӗнтӗ ҫавӑн ӗнтӗ кандидатура кандидатура сӗнет. Пӗрре кӑна сӗнет хальлӗхе. Ыттисене ӗнтӗ халӑхран кӗтет, ытти кандидатурӑсем тӑратмалла пулсан. Каллех анчах калам-ҫке. Олег, эс чӑваш тӗнчи тӑрӑх сахал мар ҫӳренӗ, пӗлетӗн, кашни чӑваш хӑй патша тени. Пур вӑл, пур вӑл. Пур ҫав. Ҫавах халӑха нимле те калаймастӑн тухса, ҫавӑншӑн пурте сасӑлӑр тесе. Ҫапла ведь. Эпӗ хам паян каларӑм ӗнтӗ, никамшӑн та тумарӑм, сӗнмерӗм тӑрса никама та. Мӗншӗн тесен Архипов чирлесессӗн президент, чирлесессӗн ӗҫ чарӑнмалла мар. Конгресс вӑл пӗр ҫын мар. Камӑн малалла юристран ыйтрӑм, пӗрремӗш вице-президентӑн малалла тытса пымалла йӗрке тесе тӳрех лару пухрӑмӑр. Ак ҫапла-ҫапла ситуаци. Кайран мӗншӗн тесессӗн эпӗ сахал кунта ларап та, ларусене иртеркелерӗм, мӗн турӑм та, пирӗн юлташсем ҫакӑнта ларакан ҫын кирлӗ. Ларакан ҫын. Эп хам ӗҫпе ӗҫлеп те. Вара Клементьев терӗҫ. Архипов сӗннӗ, ӑна, мине. Айтӑр, Клементьев сасӑларӑмӑр та, каларӑмӑр, халь унӑн тивӗҫӗсене пурнӑҫласа пыр. Пит йӗркеллӗ вӗт, питӗ лайӑх та, питӗ тӑрӑшса ӗҫлесе пычӗ, йӗри-тавра куратӑн кунта пӑхса ситуаци хуҫа ҫӗнӗ хуҫа килсен ҫӗнӗ шӑпӑрпа шӑлать теҫҫӗ-ха, кӑштах сисӗнет. Ӑна ӗнтӗ вӑл ку ыйтӑва пӗр-пӗрех татса парать ӗнтӗ Аслӑ Пуху. Аслӑ Пуху. А вот Аслӑ Пухутсен ҫак ӗҫе халь Геннадий Николаевич хӑех ертсе пырать е урӑхла йышӑну йышӑнтӑр? Паян ӗнтӗ паянхи решенипе йышӑнупа ӗнтӗ Геннадий Николаевич халь отпуска каять. Ӗнтӗ чӑнах та виҫ ҫул канман вӑл. Пӗр уйӑх тӑрса юлнӑ Аслӑ Пухутсен Чӑваш наци конгресс президенчӗ отпуска каять. Почти икӗ уйӑх пек ӗнтӗ юлнӑ ҫав. Ӗнтӗ отпуска каясшӑн вӑл. Отпуска каясшӑн. Каҫару ыйтап, Костя шӑллӑм. Эп асли пулнипе ҫулӗсемпе ӗнтӗ ҫанпа шӑллӑмсем те ак ҫапла. Вӑл пӗрре те пӗлтермест, президент килсе ҫӳремелле мар, тытман упан тирне сӳмелле мар. Хальлӗхе вӑл пурӑнать, ӑна улӑштарма пултарать аслӑ пуху кӑна. Ҫавӑнччен никам та ӑна чарма пултараймасть килсе ҫӳреме кунта. Килсе ҫӳрет. Енчен те ӑслӑ ҫынсем пулсассӑн, аккалӑ пӗлет яланах, нимӗҫсем пирки калаҫа. Кивӗ бургомистрпа ҫӗнни ялан юнашар ҫӳреҫ. Сӑмахӗсене те пӗрле калаҫ. Кивӗ начальникпа ҫӗнни пӗрле. Пирӗн те яланах ҫапла пулмалла вӗт. Хусанкайпа Архипов хушшинче пӗрре те урлӑ-пирлӗ калаҫни пулман хӑйсем хушшинче. Ҫапла вӗт. Мӗнле пулнӑ Хусанкай президиум членӗ вӑл кунта, Мӑн Канашра та вӑл. Кирлӗ чухне ӑна йыхравланӑ. Ну, тепӗр чух ӗнтӗ ху пӗлен, манса каятпӑр эпир ырӑ ҫынсене. Вӑл та пулать йӑнӑш, уншӑн каҫарма пӗлетпӗр хамӑр ялта. Эй, мӗн калан, ара ҫапла пултӑр, юрать, юрать, тепӗр те ҫите пӗтнӗ. Ӗнтӗ пӗр пысӑк, мӗнле калам, пысӑк ӗҫ, пысӑк событи килет тенӗ пек ӗнтӗ чӑваш халӑхӗшӗн съезд. Ҫавӑнпа та ӑна хатӗрленме те тӗплӗнрех лайӑхтарах хатӗрленмелле. Ҫавӑнпа та Геннадий Николаевич ӗнтӗ хӑй вот кӑштах хӑй хӑй ыйтнипе ӗнтӗ эпир атя кама та пулин ҫирӗплетсе парас тесен те ҫавӑнпа эпир ҫын пек йышӑну турӑмӑр. Ну, яваплӑ ҫын ҫак ыйтусем пулчӗҫ ӗнтӗ, урӑх ыйтусем пулмарӗҫ халӗ. Ҫак ыйтусем. Тавтапуҫ, ӑнӑҫу сире. Ӑнӑҫу. Енчен те чӗнер пулсан эпир хамӑрӑн ӗнтӗ калӑпӑр. Хӑвна, Май ҫитнӗ таран хӑвна чунтан чӗререн тав ҫутатса пыма хатӗр. Телевизор, Паллах, киносем кӑтартса, кӑларӑмсем туса парса савӑнтаран пире пӑхса ларатпӑр. Тавтапуҫ. Ну, паян президиум ӗҫтешӗ мар пулсассӑн та, хут ҫине ҫырман пулсан та эс Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн ӗҫтешӗ ӗҫӗпе. Ҫапла вӗт? Ӗҫӗпе. Кӑларса янӑ пулсан та. Кӑларса янӑ пулсан та ӗҫӗпе эс пӗрле. Юрать, тавтапуҫ.